bula vinaka ragone. Qo tale na nomuni itokani o Tarisi Vunidilo, vakabula sara tiko yani qo e Hawaii. Qo na ikalima ni noqu katokatoni, ka noqu ulutaga tiko qo na mate takalevu, se na yacana vakaperitania na pandemic, e? Vakavinavinaka vei Kali Vunidilo ena nona vakayacora mai so na vakadidike ka mai wasea tiko yani vei keda nikua. Au kila ni levu vei kemuni ragone o ni sa rogoca tiko na vosa oqo na pandemic, e? Sa dau cavuti tiko vakalevu ena retio yaloyalo, na so beka na kena kacivaki na itukutuku mai Viti, ena walesi, o ni sa rogoca tiko kina na kena vosa vakaperitania oqo na pandemic. Ia nikua eda na veivosakitaka meda raica mada se cava sara mada na kena ibalebale. E tolu ga na ulutaga lalai au na wasea vei keda nikua ragone. Na kena imatai sara ga ya, na cava sara mada na mate takalevu, se na kena vakaperitania ya na pandemic. Kena ikarua, eda na rogoca tiko e dua na italanoa ni mate takalevu ka tarai Viti ena yabaki 1875. Kei na kena ikatolu ga, eda na raica e so na ka me baleta na noda vakavakarau kevaka ena dua tale na mate takalevu ena yaco mai ena dua na gauna oqo e liu, me tautauvata sara ga kei na matetaka e donui keda tiko oqo na COVID-19. Na cava sara mada na mate takalevu? Ia oqo ragone, oqo na tauvimate ka tete vakarabailevu. Oqo na mate e dewa ena veiyasai vuravura taucoko. Na wili tale ga kina o Viti. Da raica oqo na mape ko toka na yasana imatau oqo, raica na veivanua kece e dewa kina na veimate eso eda na veitalanoataka tiko na veitalanoa oqo, ka bau wili tale ga kina o Viti ena yabaki 1875 ena kena tete na mate oqo na misila. Takavi Viti, cakava tale ga na veiyatuyanuyanu ena Pasifika kei na veiyasai vuravura. Eda raica mada oqo na veiyabaki eso kei na veimate e yaco ena veiyasai vuravura. Na 1817, oqo na first cholera, oqo vaka beka na mate ni coka se mosi ni kete. Na 1855, oqo dua na mate vakadomobula e yaco sara ga mai Europe. Da raica ni volai tale toka ga ena veiyabaki kece oqo o Viti, ko na mate ni misila ni 1875, e bau rogo tale toka ga kina na noda vanua i Viti ni a tauva sara ga ka lewe levu vei ira na noda qase era a leqa. Ia da raica tale ga na yabaki 1981, e a tekivu tale ga kina ka takavi vuravura taucoko na mate oqo na HIV AIDS. Au kila ni levu vei kemuni o ni sa dau rogoca tale beka ga na nomuni dau veitalanoa beka kei nomuni qasenivuli e koronivuli. Ia ni dau yaco na mate takalevu vaqo, na cava mada e dau vakayacori ena veivanua eso? Dua sara ga ya, tarovi sara ga ragone na veilakoyaki. Kena ikarua, sa qai dau tosoi cake na vakadidike me rawa ni sagai me kilai e dua na kena iwali. Kena ikatolu, e dau ra vakaisulu sara ga vaqo ni sulu ni tataqomaki o ira na dau vakadidike kei ira na tabana ni bula ena nodra vinakata me vakamatei na mate ko e vakavuna tiko na nodra leqa na lewe ni vanua. Kena ikava, ena veitolo ni sala, na vanua beka gole kina sitimi ni vanua, na basi, e qai dau sui ena wainimate. Oqo na vanua e dau lakovi wasoma. Baleta oqo sara ga na vanua e dau dewa kina vakalevu. Na kena ikalima ragone, e bibi sara ga me tiko na iubi ni mata. Baleta e vuqa na mate ko e tou sa wilika mai liu ya, e curu sara ga ena loma ni yagoda mai na ucuda vata kei na gusuda. Koya na tikina ulutaga bibi meda kila se cava e dau yaco. Ia, mai na veimate kece oqo, da qai raica oqo na karua ni ulutaga, na matetaka ni 1875. Oqo na misila levu ka yaco mai Viti, ko oqo ya dewa mai Viti ni oti na kena soli o Viti ki Peritania. Au kila ni vuqa vei kemuni ragone, o ni na kila ni a soli o Viti Peritania ena vula o cei? Vula o Okotova, na ika10 ni siga, 1874. E gauna tale ga qori, gauna sa tekivu dola kina o Levuka me matai ni noda koro turaga, sa tekivu toso cake na caka bisinisi mai vei ira na vavalagi era gole mai Viti. Ia, eratou a qai sureti e vica na turaga bale mera gole yani Australia, Serene, mera, ena nona veisureti na marama ranadi o Queen Victoria mai Igiladi. Ko na nodratou gole sara ga qo i Australia, na gauna ratou lesu mai kina, sa tauvi iratou tiko mai na misila. Ia da raica na iyaloyalo qo, qo e so na iyaloyalo koya e vakaraitaki qo na levu ni tamata tabu saka yani era mate, mate vakayauyau. Da raica na iyaloyalo toka i ra, qo na veika e yaco na yago ni tamata vei ira e tauvi ira na misila. E vaka e tavutonotono na yagodra, katakata, levu na lako na wainimata, e so na gaunisala se ka e laurai vei ira na tauvi ira na mate qo ni misila. E levu na vu, e so mada ga e tukuni ni vaka e cika na matadra. Ka kalouca vei ira na lewe ni vanua ena gauna ya, na gauna ratou lesu mai kina na noda turaga bale, era qai mai vakadewataka vei ira na lewe ni vanua, ka dua na ilawalawa levu, voleka ni 40 ki na 50 na udolu na tamata tabu saka yani era mai vakaleqai. Ia na cava e yaco i Viti na gauna sa yaco kina na mate qo? Tekivu sara ga me dewa na vu vata kei na suru ena veiyasai Viti. Taura toka e 4 na vula na kena tete na mate qo. Kevaka e sega na wainimate, e? Na ka ga sa qai rogo tu ena veiyasai Viti, ragone, na kena qiri na lali ni mate. A dua na ka vaciriloloma. O ira se bau kaukaua toka, era rawa ni kelia na ibulubulu. Ia e levu na veikorokoro e sa keli ga e dua na qara, e sa ra qai biu yani loma na yagodra na sa leqa. Na yacana vakaperitania ya na mass grave, e? Ia na vakadidike tale ga au qai raica i muri, ragone, au qai raica ni so na koro e kama yavu ga. E sa ra biu ga na yago ni mate na loma ni veibure vakaviti, me ra sa kama, sega tale ni dua na lewe ni koro e bula. Da qai raica tale ga qo na yabaki 1918, e a dua tale ga na mate levu qo na Spanish flu. E a tarai vuravura taucoko. Na ka e vakadomobula kina na mate qo na Spanish flu, ragone, ni yaco sara ga na gauna oti kina na matanivalu levu. Tekivu mai na January 1918, qai laki oti tu na matetaka levu qo ena December 1920. Voleka tu ni rua na yabaki na kena dewa tu na mate qo, ragone. Sega sara ga ni dua na kena iwali. Da raica qo, voleka beka ni rua na yabaki. Eda sega ni kila na gauna qo e baleti COVID, ena vica beka na vula se yabaki eda na vaka tu kina qo. Ia, da lesu tale ki na yabaki qo, ragone, 500 na milioni e tauvi ira na Spanish flu, 17 ki na 50 na milioni era vakaleqai. Ulutaga katolu, vakacava mada na matetaka qo na COVID, na cava meda cakava, se a tekivu beka mai vei? Ia da kila ni a tekivu mai China, ena dua na koro qo Wuhan. Ia qo, ragone, me yacova mai na siga nikua sa 2 na milioni e tauvi ira na mate qo. 126,000 era sa mate. I Amerika taudua ga, 20,000 era sa vakaleqai. Dua na wiliwili levu, e? Ia na cava meda cakava na vakavakarau kei na dua tale matetaka levu ena lako mai qo i liu vei keda? Matai sara ga ya, vakarautaki na kakana kei na wai me rauta na dua na vuvale ena rua na macawa. Karua, vakarautaki tiko na wainimate. Kena katolu, wainimate ni sava ni liga. Kava, me tiko tale ga na kato ni wainimate na loma ni noda dui veivale kece. Qo na first aid kit. Ka bibi. Ke sega tiko nomu first aid kit qo i vale, ragone, tukuna vei ta vata kei na me dua mai, e? Kena kalima, na wainimate ni sasamaki. Ka bibi me savasava tiko na vale. Qo na ka me nanumi. Na vale me savasava, kevaka ko tauvimate, tiko vakadua e vale. Kena katolu, vakarautaka na wainimate, kevaka e so e tauvi ira e so tale na veimataqali mate, me kakua ni ra gole yani valenibula, sa tu i loma ni vale na wainimate gadrevi. Kena kava, me tiko na yaca ni veitaratara, kevaka e tiko na vuniwai se na naba ni telefoni e dodonu me qiriti, me tu vakarawarawa. Kena otioti ga, ragone, ka bibi meda veikilai vata kei ira eda vakaitikotiko vata. Baleta na dua na gauna era na vukei keda, se vakacava? Na Vinaka vakalevu ragone na nomuni vakarogo mai nikua. Au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa oqo me baleta na mate takalevu. Au sa loloma sara tu yani Hawaii, kau vakavinavinaka vei Lewa Vunidilo ena nona itavi vakaedita. Ni sa moce.